Una welcome o. I wan show wetin I wan show una now na how to get this off shoulder now wey una dey see here, wey set and balance like this, like balance diet. This bustier cut for big bust now I wan show una so. So I hope say the video go dey informative and educative for una to understand how to go about am. Very simple, e no hard. Na only how to cut am na I show una for this video. I get how to attach your lace to your satin fabric. Very soon I will still show una how to pad your bust so that everything go complete. No worry, just subscribe to the channel in case you no know how to do that one. So make I just carry una go the video, make I no waste una time here. Welcome once again to another of my tutorials. For this tutorial, I wan show una how to get the other type of off shoulder wey I been tell una the last time. So na my material na my front and back na im dey here. So how I take get my fabric unfold, because you dey see my fabric so e dey unfold. As e dey like this so, as you dey see my cloth so e dey unfold. So as I fold my material like this, how I take get my material wey e take dey fold like this, na I wan tell una. So for my bust now I use, because na half length, you go get that half cut wey you go take join for peplum or you join for gown. So na half cut. So from the half cut go reach your shoulder, the part wey big pass na your bust. So na your bust na you go use, because na im big pass for everybody. If you use the side wey small pass, e go worry you because your bust big pass the side wey small. So you go use your bust wey big pass, put allowance. Then when you go dey do your calculation, you get your bust well plus your sewing allowance. So my bust divided by 4 plus 4 inches na I get here now, as e dey like this. So I divide my bust measurement divided by 4, just like this. Let me say my bust now for this one I dey do so, my bust na 41. You see 41 here, my bust na 41. I wan put my tape again. Now na into 2. Na be this, na be say you take the person body measurement na like this, you take get your 44. So if you don get the measurement like this, now e dey into 2. Na be say this one for here now na front, and this one for here now na back. You come divide am into 2 again. Come make say you don divide am by 4. Mean say the front na 2 and the back na 2. Na be wetin dey here so. The front now, I don fold am like this, na 2, and the back na 2. So after you don get your bust divide like that, you go add extra 4 inches to your measurement. So wetin me I get here now, after my bust na be this one. This one now na my bust measurement, na be this one, 10.2. So as I get this 10.2 here, so wetin I get here now na 4 inches. This 4 inches wey come remain, so that be my sewing allowance wey I get for my cloth wey I wan do today. So then after I don get am like that for your front, your back, you go add 2 inches for zip allowance, where your zip go take pass. That place, so na 2 inches na you go come add. So anytime you dey cut your cloth, make you know say if you don do like that, you go always add 2 inches for your back, unless zip go dey for front. That one na another talk for another day. So after my back come like that, I come keep my back for one corner. I come focus on my front, because na through this my front now I take get my back. After I don get my front like this, wetin I go do now na to get my off shoulder now. So my off shoulder now, I dey minus 5 inch. I dey always minus 4 inch o. But this one now, the person want am to dey off well well. Na make I dey minus 5 inch. But if you want the whole zone to dey sit for shoulder, minus 4 inch, 4 inches. I fit still minus 4 inches for this one o, but wetin I dey do so na 5 inches na I dey use. I dey always minus 4 inches. So I go advise make you use 4 inches. But if you wan use 5 inches sef, e go still work. So make I no confuse you. So wetin I wan do now, after I don get am like this, my shoulder to bust na 11 and half. So na my 11 and half na be this, my shoulder to my nipple point. From your main shoulder, you know say na off shoulder. So this one wey comot now, just be like say na the one wey dey complete your full shoulder. So from here now to my nipple point na 11 and half. So e dey the 11 and half. So my under bust na 15. I go make am 15 and half. Why I make am 15 and half and no be exact 15 be say this up now, I go sew here like say na joining allowance to take put my hand. So if that one comot here now, e go come fall back to the normal 15. But if you no put this half now, you come make am exactly 15. If you come sew that one comot now, you don short your material and e go worry you or e worry the person wey dey do for. So make sure say you put your half inch. As you dey under bust na 14, 15. I come add half inch, make am 15 and half. Then my full length na 17. I come add 1 inch for sewing allowance. Why I add the 1 inch be say this down get half inch to take join am for the down wey you wan join, and this up get half inch to take join am for the shoulder measurement. So na be the measurement wey I take get this one. So after I don get am like this, wetin I go come do again now na to come get my vertical measurement. Vertical measurement be say where I go take put my nipple to nipple measurement and other ones dem. So how to do this one be say you go divide your bust measurement, you go divide am by 4. You go divide am by 6 plus 1 and half. Now you go take get your nipple to nipple measurement. So just like this. So my bust now na 41. Na be my bust measurement. I come divide am by 6. So as e don be like this now, this one na the front. So we work with the front. Come divide am by 6. So now this one now I don put my tape. So na 3 o. If you come be say my front now, divide am by 3. Now you see the back sef na 3 now e be so, which is making it 6. So wetin come give me here na 6.7. I go come plus 1 and half inch. So 6.7. Wetin I go come get now plus my 1 and half inch na 8.2. So this 8.2 na be say na 1. This one now na 1.2, which is 1 and half. Now I add to my bust measurement. So now this one na be my nipple to nipple measurement. So if I don get my nipple to nipple measurement, I go come add 1 inch for sewing allowance. But make I work with this one so that e go dey easy for una to understand. So this one na my bust measurement, nipple measurement wey I get now. I come divide am by 2. I come divide my nipple to nipple measurement by 2. Come give me 4.1. I come put that 4.1 here. So I put that 4.1 here. I come put half inch. I come put half inch for sewing allowance. So this half inch wey I put for sewing allowance, na this one now I take put for this up again. Wetin I get here? I get 4.6. So yeah, I get 4.6. This my tape. Yeah, I leave my tape big somehow. So come add my half inch. So I get 4.6. 4.6 here. So na the same thing I go come put for here. I go put the same thing for here. Yeah, I go come still put the same thing again for this down. So if I don put those things for the down, yeah, wetin I go come do now? I go come rule my lines. I go connect my lines straight, come down like this. Our calculation dey start to, I come calculate am, draw the line, come down like this. After I don get my line like this, for this down part, the down no go fit dey the same thing with the bust because your under bust go inside as your breast come outside, come go down. This under come go inside. So wetin you go do for this under now? This under now, I wan comot 2 inches. So the 2 inches I go comot to get that curve, it depends on the person wey you dey work for. If na person wey get small bust, you go comot 1 and half. You go divide your 1 and half from this side, put one here, put one here. If na person wey get big bust, like this one wey I dey make for now, you fit comot 2 and half or 2 inches. But this one, wetin I wan comot now na 2 inches. So wetin I go do now, I come comot one for this side and one for this side. If na person wey get bust pass this one, like all those bust of 44, na 3 inches na you go use o. They don come with their own sizes. No worry, with time, if I get anybody get those kind big bust, the way I wan solve that problem, I will show una how una go take do that one, so that e go dey simple for una to understand. Then here again, I come come down with the same 1 inch again. Come come this side with the same 1 inch again. After I don get my 1 inch like this, I go come rule am like this. Rule am come down. Rule am come down. Make sure say this your under bust line come reach here o, so that you go know say this your point wey dey here, so dey meet this the same line wey this one dey meet. After you don get am like that, you come come down by 0.7. 0.7, which is 7 quarter. 7 quarter, na so dem dey call am. 7 quarter, abi? 0.7, na we I dey always dey use. So that quarter of a thing don dey comot for my head. So I come come up again with the same thing. E no reach 1 inch o. See, after the half inch, 1, 2, na there e stop. After this your half inch, 1, 2, na there be 0.7. So after I come dey there, na wetin you come do for this your up part? Now you come put 2 inches for this up part. You come mark 2 inches like this. Mark 2 inches like that. After you mark your 2 inches like this, wetin you go come do from this point now? You wan connect am come put this your 0.7. So from this point now, I come connect am come my 0.7 like this. So now e don meet up this my 0.7. As e meet there, so this other one sef, I'll connect am the same thing to this 0.7. So as I don connect this one now, come reach here. Wetin I come do for this other side, you see, I'll connect from this the same 0.7. I'll connect am come this up. Yeah. So I come connect am like this. Make e go for this up side. Dey very easy o, e no hard, very simple. If you listen well to wetin I dey tell una, listen as you go chop am like akara. You say you know how dem dey chop akara? Na akara na im be this thing wey I dey show you so. I confirm akara na im be this one. Chop am like say tomorrow no dey. So after you don get this measurement, so wetin you come do now na to put your body measurement as I tell una. So my bust measurement na 41 o, divided by 4. So na there I wan place am now. Divided by 4 now, e give me 10.2. So my 10.2 na im be this one. So I mark my 10.2 here. So you know say I go join this place together if I don pad am, put everything, I go join am together. And that joining wey I go join this thing together, you go comot half inch for this side and you go comot half inch for this side. That one go come make am 1 inch. So I go come put that 1 inch back for here, because if I no put this 1 inch, after I don comot all these ones there, e go worry me. So that 1 inch wey go comot for here now, I come put am back there. So I put am here, I come put 2 inches for my sewing allowance. This 2 inches for my sewing allowance. This 2 inches na be the one wey be say you go take turn your lining and you go take sew here together. So after I don put this one, you go come to this your waist measurement. So my waist now, the person wey I dey work for, her waist na 34 and half. So 34 and half, as I show you before, you go divide am by 4 again, just like this. Divide am by 4. Divide am by 4. Now, wetin e come give me na 8.6. So my 8.6 now, I'll come mark my 8.6 for here. So as I don mark my 8.6 here, e no go just end like that. You know see when I dey mark my 8.6, if you take note, I join this side wey be say here now na waist, and I don join am for the measurement. So wetin I go do make I escape this wahala wey wan happen so, this 2 inches wey dey here, I go put am for front. I go put this 2 inches for front. So as I don put this 2 inches wey I go cut throway so, I don carry am come back to my measurement. Na im be say that 8.5, so that 8.2 wey be say enter here like this, so this 8.6. So if I come calculate here now, here come give me 3.2. Then I come calculate here now, here come give me 4.2. Na im be say I don get my measurement back. I no put here o. As I calculate here now, I come dodge this place, come calculate am like this now. E come give me the measurement of my waist. So after I don get my measurement of my waist, wetin I go come do again now? You know say I go still sew here. As I dey sew here, comot half half inch. I go still sew here again o, comot half half inch. Wetin I go do now? That 1 inch, I go come carry am come for front again like this, put am back for here. So as that 1 inch don enter here so, I know say my body now, if I sew am now, I know say everything don balance. But as everything balance so, e no go end there o. You go still add the same 2 inches wey you comot for this side. The same 2 inches, I come add am for here. As I add my 2 inches for here, everything don balance and everything don set. So as everything set, so wetin you go come do now, you go just rule your line come like this o. Rule from this your bust now, enter your waistline. As everything enter your waistline, wetin you go come do again now, you go come reason am say, okay, as everything don dey like that now, your shoulder, you got to put something, because you no go just leave am straight like that. So your shoulder measurement now go come come for this side. So you go come reason am, wetin be your shoulder? Okay, for me now, my shoulder na 15. So 15 na be my shoulder. I come divide my shoulder divided by 2 now. E come give me 7 and half. I come put my 7 and half here o. As I put my 7 and half here, you come see am say the same problem wey happen for here, na im dey come happen for here again. Say I get 2 inches for sewing, 2 inches for waist for this side. And wetin I go do for this 2 inches for waist? I come carry am come front again, come put my 2 inches for waist. As I put my 2 inches for waist, I come see am say if I join here again, if I join this side again, that mean say my material go come short o. So this side I will join half inch and half inch. I go come put am back for here. So as I put this half inch and half inch, when I go put, when I go sew comot, na im come be say if I sew am, e go come fall for my 15 wey I get, which is 7 and half. So after I get that one, wetin you go come do for this side now? You go just rule your line like this. Just rule am like this, then you connect am. from here to the bust line. Just simple as ABC o. So after you don get your measurement, like wetin you come do again, you come cut am. You come cut your cloth like this. Come cut your shape outside like this. Make sure say when you dey cut this place, you dey careful o. Dem no dey rush this one because all these things wey dey here so na calculation wey we don calculate. And if you make any mistake, it is either your calculation go short, or e go shift, or e no go balance, or e go dey all dey go. So wetin you go do now, you go just mark am, cut am like this, dey go like this. Just follow your calculations o, so that wahala no go dey o. Because if wahala dey for your calculation, na be say your material na wahala na you take do am so, and na that wahala na go carry you go market. Some customers dem fit fight you o. So just make sure say all your calculation, you dey very careful, dey do am. Dey very careful, because this one no be play play something o. Dey very careful, dey do am. So as I come connect am like this, I dey take my time dey do am so that you go see am how e dey be. So as I come connect everything like this now, everything don set, come dey like stew wey dem fry but rice no dey. I go lick am if rice no dey. So as I come do like that now, I dey see am say this place never still give me that curve well. Make I still put small scissor so that e go balance everywhere well. Like I dey tell you say, always dey careful o if you dey do all this curve dem, because e dey very important. If you no balance, when you sew am, the breast tube go dey look you like winch o. So you make sure say everything dey well so that your breast tube no go dey give you pass for eye, go dey give you correct eye. So as e come dey like this now, you dey see am say the bust now don come out. I never sew am o, but I just dey tell you say everything don come out, e don dey show for eye and e don clear. So you go come keep this one for one corner, you come come for your back. No fear o, the calculation no hard, your back don remain. So as your back don remain, wetin you go come do for your back now? You come place your front and your back together. Very simple. Just place am like this. As you place am like this, make sure say you still get your 2 inches o. Very important o, because zip must to pass. That one na must o. Zip must to pass. So where zip go pass na 2 inches. That 2 inches now, I come see am say the 2 inches now still dey for here. After I don get everything, 2 inches still dey for here. As my 2 inches still dey for there, wetin I go do now? I go come mark here, mark here, and mark here. No forget o, this place wey I mark so na my under bust. That under bust line, there I mark all these things so. Then I go come mark here again. Mark here again for this up. So I mark here for this up. I no mark here join o. I only put the mark for this other side. So as I come put the mark for the other side, wetin you come do now? You come cut this shape, come out for the side. The way I just take arrange my front, so na so I go take arrange this side. Arrange am like this, comot. Come comot this my armhole. Come na here, after everything, I will still trim here o. I will still trim there. But I no go fit show una how to take sew am, because I get video where I don show how to sew. Just follow that way, you go fit understand how to do this one. Then after I don do am like that, you come connect from here. Just draw your chalk from here, enter this line, this first line. Then from here again, enter this second line, just like this. Then after you don draw am enter, you come cut am like this. Go meet for here. Make e no reach the end o. Make e stop there so that when you wan sew, e go dey easy for you to sew than for you to come dey find where you go take put for where or where you go take put for there. Some beginners dem fit make mistake o, because they never understand the cutting. Dem fit carry up go put for down, and na gbese. You go come gat to lose am again. That one na different work. So as e be so, na so the front and back dey. In case you no know how to put your lace for your material, na this lace now I wan work with o. This lace. In case you no know how to put your lace for material, say you dey see this video for the first time, and you no know how to put your lace for your material, wey be say e no go give you that problem, wey be say you go come dey gather, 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 dey look like yeye something. If you know say you no wan get that kind problem, I get video wey solve that one, wey I show una how to take do that one. My own mission for here na to help and assist o. So make una no vex say I dey show una only secret. So just go ahead to watch the video. I thank una say una stay tuned reach this level o. Na me happy pass una sef, the way una dey happy for the work wey I show una so. Me I happy pass una because una sef come say una wan come learn, and see new thing. So thank you o, thank you o, thank you. God go bless you. The God wey you dey serve go bless you well well. But if you never subscribe, na wahala o. Me, I dey vex if you never subscribe. So I no want anybody wey dey look this thing now say you no wan subscribe. Holy Ghost fire. So make sure say you subscribe so that other people like you sef go fit see the channel, come follow subscribe and learn the same way with me. Because I dey do this thing so, na so I dey learn o. No vex, I dey talk too much o. But you subscribe, eh? Thank you very much. I wan see you for the next video, because the next one, na boom o. Me, I no know wetin dey come next, but the next one, I know say na boom. Anyone wey I dey do, dey better pass the other one wey I don already do. So na so I say, make una stay safe o, and remain blessed. Make sure say you take care of yourself o. Chop well so that your body go strong o. Bye bye o. Bye.